Республика юбилейӗ тӗлне Сӗнтӗрвӑрринче культура объекчӗсене ҫӗнетнӗ. Ӗҫсене 2 ҫул каялла тума пуҫланӑ. Ҫакӑн валли 30 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Вӑл шутра хулари ӳнер шкулне, районти ача-пӑча библиотекине, Шуршӑлти культура ҫуртне юсанӑ. Тӗплӗнрех сюжетра. Сӗнтӗрвӑрри ӗлӗкхи хула. 18-мӗш, 19-мӗш ӗмӗрсенчех кунта чиркӳсем хута кайнӑ, больница ӗҫлеме пуҫланӑ, пушар хуралне йӗркеленӗ. Хула Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑран кунта суту-илӳ тӑвакан купсасем пурӑннӑ. Вӗсем хӑй вӑхӑтӗнче кермен пек ҫуртсем хӑпартнӑ. Хӑшӗ-пӗри паянхи кунччен упранса юлнӑ. Ҫак ҫуртра 19-мӗш ӗмӗрте Степан Соснин купса пурӑннӑ. 2002-мӗш ҫулта ӑна федераци харпӑрлӑхне куҫарнӑ. Атӑл хӗрринче лараканскере туристсем тӳрех асӑрхаҫҫӗ. Ҫуртра паянхи кун культура ҫурчӗпе район библиотеки вырнаҫнӑ. Кунта пӗлтӗр тӗп юсав ирттернӗ. Ӑна юсама пире Раҫҫей патшалӑхӗ, Чӑваш патшалӑхӗ 10 миллион тенкӗ ытла уйӑрса пачӗ. Халӗ ҫурта паллас та ҫук ӗнтӗ. Вӑл ҫав таранччен илемлӗ, вӑл ҫав таранччен капмар, ӑна пӑхсассӑн куҫ савӑнса тӑрать, чӗре пӑлханать. Татах та малалла историпе ҫыхӑннӑ ҫуртсене упрас килет, вӗсене яланах типтерлӗ пӑхса тӑрас килет. Ку Сӗнтӗрвӑрринчи истори пӗлтерӗшлӗ тепӗр объект. Вӑл та 19-мӗш ӗмӗрти купса ҫурчӗ. Унӑн путвалӗнче унччен кивӗ котельнӑй пулнӑ. Ӑна кӑмрӑкпа хутса ӑшӑтнӑ. Анчах та ҫурт никӗсӗ ишӗлме пуҫланӑран стенасем ҫурӑлма пултарнӑ. Хӑма урай та ҫӗрсе кайнӑ. Ҫавӑнпа юсав питӗ кирлӗ пулнӑ. Халӗ йӑлтах йӗркеллӗ. Ҫавӑн пекех ҫурта шыв кӗртнӗ, электричество тытӑмне улӑштарнӑ. Ҫав вӑхӑтрах ҫуртӑн авалхи сӑн-сӑпатне упраса хӑварнӑ. Халӗ кунта краеведени музейӗ ӗҫлет. Юсав тума 12 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ Сӗнтӗрвӑррисене. Вара эпир 2018-мӗш ҫулта ҫак ҫурта ҫӗнӗрен, тӗпрен юсав ӗҫӗсем туса ирттертӗмӗр. Халӗ ҫак музея кӗме питӗ кӑмӑллӑ. Пирӗн пата музея куракансем питӗ нумай килеҫҫӗ. Пӗлтӗр ӗнтӗ пирӗн пата ҫакӑнта Севастополь хулинчен те килсе ҫитрӗҫ. Вӗсем ҫак музея курса тӗлӗнчӗҫ. Юсав ӗҫӗсене мӗнле пахалӑхлӑ туса ирттернишӗн питӗ ҫав таранччен савӑнчӗҫ. Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчи объектсене ҫӗнетнӗ май Шуршӑлти культура ҫурчӗ пирки те манман. Ҫӗршывӗпе пӗлекен салара 900 яхӑн ҫын пурӑнать. Клуб ял халӑхне пӗрлештерекен вырӑн. Пире юсав ӗҫӗсем тума 638 пин уйӑрса пачӗҫ. Питӗ нумай ӗҫсем турӑмӑр. Чи малтан курав пӳлӗмне, ташламалли пӳлӗмне, туалет, клуб фасадне юсаса пачӗҫ. Эпир питӗ кӑмӑллӑ. Рабочисем халӗ районти ача-пӑча библиотекинче ӗҫлеҫҫӗ. Кивелнӗ штукатуркӑна илсе пӑрахса стенана ҫӗнӗ сийпе витеҫҫӗ. Ҫурт тӑррине ҫӗнӗрен тунӑ, чӳречисене улӑштарнӑ. Регион шайӗнчи культура палӑкӗ шутланакан объектра ӳнер шкулӗ ӗҫлет. Республика кунӗ тӗлне ӑна тул енчен сӑрласа илемлетӗҫ. Ачасене вӗрентме музыка инструменчӗсем туяннӑ, пӳлӗмсене ҫӗнӗ хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Ҫавӑн пекех хулари Зайцев ячӗллӗ ӳнер галерейинче юсав пырать. Ҫакӑн валли 8 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Олег Цыпленков.